Ei yamma do. Te ibe olode jameibo bappo. Tar dige. Te ibe olode jameibo mabo. Te jameibore ekka guri degang mui. Hello, no jamei. Ibe olode no jamei. Te iyot ikke post mara dojjon. Ibe olode Binni babu bego dangor bo ai tarar. Oh, hello. Te ibe olode Doctor Renisa madam-e. Te iye ta husband. Igun nakke tara gorbogun ni ai. Iye, bor. Mama mobile bhangi. Budbar, 19 tarik February, 2025, Jomjomor ar Terisar joton banibar hukum age na nei? Age! Bo dagi, igun ole bo dagi. Bo baredi jebatte ready oyon. Tara gorbo guri ole tara gorbo. Nuo bobo mabo. Iye olode ta gorbo. Nuo bobo mabo iye. Dol. Ha, ektal gom lager. Mui milebo indiyo agong, morotto indiyo agong, mui bohut sai. Te ibe Lipi, te Lucky. Doittedi, ektal gom lager. Iyo, ibe olode milebo indi. Ibe ole bohut age. Ibe bo bappo. Bo bappo. Bo bappo. Bekkun ready olak. Hakke bobo loi lamibak. Iye ekko ole photo shot. Bobo no lamade. Ekko photo utton. Dena tu. Bobo igune motor oyon. Igun ole bobo igun. Bo baredi jer. Hello, hello. Nobo baredi ecchonde ye guli. Eh? Na, na, mo pora. Lungei. Jameibo bappo, bekkune sini ami. Digambar sir. Jameibo bappo. Jameibo bappo ye, bekkune sini. Ode ai. Amare hi habadon? Jameibo gorot. Pide. Ibere tulo puribo de dol milebore jati jati. Yeah, really. Ikke mui Jomjomore hojoli gorong, te moro lagubatte. Ecche mui Buddho dhormo songhore sakki guri jai. Aro iyot tubeye mor bap ma, sor suri aro atte boro ma, jidukkun adamme raije, doj bap bei, ma bon, ecchon, tarare mui sakki raginei ecche neng mogor sangsari dhormor ridi sudom onusare sara jinghani ek loge tui mui suge duge gocche. Ecchettun duri tui mor logo somari orthat hochpeye mok ijebe ei phul jorabo dinei dinei bekkuno mujungot mui manilo gurinei pogodan gurilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Te tuiyo hobe, ecche muiyo Buddho dhormo songhore subong guri siddigol salam janei aro iyot mille mor bap ma, sor suri, atte boro ma aro jidukku adamme raije doj bap bei millogi tomare sakki raginei neng mogor sangsari dhormor ridi sudom onusare sara jinghani ek loge tui mui suge duge gocche. Ecchettun duri tuiyo mor hochpeye nek ijebe ei phul jorabo pinei dinei manilo gurinei bekkuno mujungot pogodan gurilung. Jai ho. Sadhu, sadhu, sadhu. Thik age. Ebade noi, hoda hobo. Bekkune suni pare. Hoda bekkune bujile ekka aram lage. Te ikke mo loge loge hobo, mui hojoli gorong mile bor ma bore. Ecche bekkuno samnedi aro ibet je Buddho murti ikko amar sakki age, aro 10 buro buri, mo bordonun, bekkun sakki raginei, mo dibo Terisare ecche mui mor jamiye odot huji mone bojei dongor. Ecchettun duri ibe mo ji noi. Orthat tore mui bojei dongor, tor suge duge apode bipode jabotiyo dole dale tui sebebe pore hale judi duk guri thai pele sele tinbar song map guribi, aro pele sele 3 bojor song dojjo sojjo gora puribo, mogor sonman ragi dine sob somoi hoda batta hobe. Pore hale jodi doj guri thai, tare sob somoi map dibe, tare pele poro gorot, poro dorot no debe. Goror upojukto aro daitto bola hamani ecchettun duri tare ade ade bujei dibe. Ecche mui tomar ma ijebe bekkuno mujungot ei hodani mui mon huli pogoda gurilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Te iye jom, dukkar salamot de jom. Tui hoide mone hoi tui jedokkani more bekkuno mujungot sigeye hoda hole, se hodani mui huji mone manilung gurinei muiyo bekkuno mujungot pogodang gurilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Line-ot. Iye bado line. Ui, iye bottle-un agon. O bhai, ei je, ei je gan. Nuo bo nuo jamei. Nuo jamei loi egottor ona goi ai. Ai. Ai, indi etton ni. Ai.